wiem. O, coś mnie zaborczyło mnie. Jestem głodny. Chyba bułeczki będziemy jeść. Mamy co pić? No ty, jesteśmy głodni. Pić mi się chce mleka. O, może słodycze? Giglicz. Będą spalą sztuczne ognie na Sylwestra. Jemy sobie cukierki. Chyba próknę. Oj, pierdłem. O, pierdłem. Może Masiku chce. O, to proszę. Pomóż mi. Kręci mi je w głowie, jestem głodny. A, to było już to wcześniej w tej bajce. Zrobię sobie soczek. Lejemy. No, dziękuję. Proszę, dla ciebie. A ja idę zagrać. Dobra. Paseczki. A, coś będzie fajne. Pomóż mi, mole. Kurwa. Dostaw mój ołówek. Ja ci to zastrugam. Spokojnie. Proszę. Dzięki. No nie, kurwa mać. Złamałeś kratkę. O, obcinamy. Oliwki. Muszę coś zjeść, bo strasznie się zgłodniałem. Dobra, zjem jak kupa. Po prostu kupa z oliwek. Pekłem. Dobra. Rzuciłem. Zjadłem 1000 oliwek. O! Oj, chyba próknę. Chce mi się sitku. Kupę mi się chce. A ja wezmę gazetę. O, samolot. Ten się zderzy. W górę ten w wodę. A ten my zginiemy. A ten zaatakuje rekin. A tu dino z goniza, który zje samolot. O kurwa. Co się zezram?